6 remèdes expectorants aux plantes pour soigner une toux avec mucosité. L'un des symptômes les plus gênants lorsque nous souffrons de toux, de grippe, de rhume ou d'allergie est une toux avec mucosité. De sorte que certains remèdes expectorants peuvent être très efficaces pour éliminer le mucus et soulager l'irritation de la gorge et la congestion. Dans cet article nous découvrirons quels sont les 6 meilleurs remèdes expectorants et nous vous expliquerons comment les prendre pour récupérer au plus vite. 6 remèdes expectorants. 1. Réglisse. La réglisse est un remède traditionnel dans de nombreuses cultures, par exemple en Inde ayurvédique, en raison de ses nombreuses propriétés curatives. Parmi elles se distinguent ses vertus expectorantes, anti-inflammatoires et antispasmodiques. En ce sens, il s'agit d'un excellent remède pour traiter une toux avec mucosité et apaiser l'irritation des voies respiratoires. Comment l'utiliser? Nous pouvons consommer de la réglisse sous forme d'infusion ou au moyen de pilules, de bonbons ou de comprimés. Nous pouvons également mâcher un bâton de réglisse, c'est-à-dire la racine de cette plante. Il est important de noter que les personnes souffrant d'hypertension doivent contrôler sa consommation car cela pourrait aggraver ce trouble. 2. Fenouil. Le fenouil est bien connu pour ses propriétés digestives. C'est en effet un bon remède pour lutter contre les gaz et les digestions lourdes, et pour se mettre en appétit. Il s'agit par ailleurs d'un ingrédient courant en cuisine car il amène une pointe de sucré très agréable. Le fenouil doux est en outre idéal pour traiter une toux avec mucosité. Comment l'utiliser? Nous pouvons consommer le fenouil en infusion, en extrait ou en teinture. Il est également possible de le manger cru, salade, jus, smoothie, ou cuit, soupe, crème, ragoût. De sorte que nous pouvons prévenir et traiter la toux de la manière la plus naturelle. 3. Gingembre. Le gingembre est une épice aromatique à la saveur épicée et rafraîchissante avec tellement de vertus curatives qu'il convient d'en consommer quotidiennement, notamment les femmes. Cette racine stimule le métabolisme, élimine l'excès de liquide et facilite la digestion. C'est aussi l'un des meilleurs remèdes expectorants, puisqu'il calme la toux et favorise l'élimination des mucosités. Il s'agit, par exemple, d'une bonne option pour la toux des enfants. Comment l'utiliser? Un bon moyen de profiter du gingembre est de préparer une décoction et de la boire chaude, sucrée au miel. Il est possible d'utiliser la racine fraîche, tranchée ou râpée, ou en poudre. Nous pouvons également trouver différents types de bonbons au gingembre. Curieusement, la cuisine asiatique l'utilise mariné. 4. Eucalyptus blanc. L'eucalyptus blanc est un puissant antiseptique très adapté pour combattre les troubles respiratoires tels que la toux. Comment l'utiliser? Nous pouvons le prendre en infusion, en teinture ou en application topique grâce à son huile essentielle. Dans ce dernier cas, il convient de l'associer à une huile végétale, noix de coco, olive, amande, jojoba, etc. La vapeur est un autre excellent moyen de profiter de l'eucalyptus blanc. Surtout pour les enfants car cela peut résulter trop fort pour eux. Nous obtiendrons un effet décongestionnant et calmant immédiat en inspirant la vapeur de la décoction d'eucalyptus. 5. Cannelle. La cannelle est une épice exotique au goût sucré et aromatique. Outre le fait d'être un ingrédient idéal dans toutes sortes de recettes sucrées, de nombreuses cultures l'utilisent également pour des ragoûts salés afin d'améliorer la saveur et la digestion. Dans ce cas, nous recommandons la cannelle pour traiter différents types de toux, avec mucosité, sèche ou chronique. Comment l'utiliser? Nous pouvons consommer la cannelle en infusion chaude. Nous pouvons aussi l'associer à d'autres plantes médicinales et l'adoucir avec du miel ou de la stevia, même si sa saveur est déjà sucrée. Si nous le souhaitons, nous pouvons consommer son huile essentielle, mais en très petite quantité, et toujours diluée avec de l'huile ou du miel. 6. Ail. L'ail est un antibiotique naturel puissant qui nous aide à traiter la grippe, le rhume ou la bronchite, et certains symptômes fréquents tels que la congestion, la toux ou le mal de gorge. De sorte que manger de l'ail peut aussi constituer une méthode préventive pour renforcer le système immunitaire. Comment l'utiliser?
Il est préférable de manger de l'ail cru pour profiter de ses bienfaits. Ceux qui ont du mal à le digérer peuvent l'inclure dans des jus de légumes crus comme les gazpacho ou l'étaler sur des toasts. Vous pouvez également trouver des capsules d'ail. Nous pouvons choisir l'un de ces remèdes expectorants pour traiter une toux avec mucosité ou les combiner pour obtenir un résultat plus rapide et plus efficace. Nous pourrions préparer une infusion de réglisse, de gingembre et de cannelle, inclure du fenouil et de l'ail dans notre alimentation et faire des inhalations d'eucalyptus.